presentasi ini adalah tentang tata laksana, jadi kita langsung akan membahaskan tindakan yang dilakukannya. Pertama dilakukan 2 tahap tindakan, iaitu stabilisasi penderita dan menghentikan kejang. Kita akan lihat cara menstabilisasi penderita. Stabilisasi penderita adalah untuk usaha untuk mempertahankan dan memperbaiki fungsi vital yang terganggu termasuk tekanan darah. Seterusnya untuk memastikan jalan nafas yang adequate dengan cara pemberian oksigen melalui nasal kanal dan ataupun sungkap ventilasi. Seterusnya darah diambil untuk pemeriksaan darah lengkap. Dan pemeriksaan darah lengkap termasuk kadar gula darah pasien. Seterusnya ini yang paling penting, iaitu menghentikan kejang. Pertama, pada pasien yang epileptikus, pada stadium pertama, hipertensi jalan nafas dan resusitasi dilakukan serta pemberian oksigen. Walau jika tidak berhenti kejangnya, iaitu stadium 2, dilakukan pemeriksaan neurologi, metabolik, elektrolit dan juga darah lengkap. Darahnya diambil 50 hingga 100 cc baru cukup untuk memeriksa semua semua tes yang boleh dilakukan dan juga kadar glukos lemak. Seterusnya EKG dilakukan. EKG adalah untuk membaca jantung pasien. Lepas tu pemberian NaCl dilakukan. Obat anti-epilepsi emergency harus diberikan pada stadium 2, iaitu diazepam. Dan juga 5 mg per minit melalui intravena. Dan evaluasi kejang setiap 5 minit. Jika kejangnya tidak berhenti, jadi pada stadium ketiga, phenytoin diberikan. Phenytoin diberikan kurang daripada 50 mg per minit dan tambah 5 hingga 10 mg jika kejang lanjut. Phenytoin diberikan untuk menyeimbangkan aliran listrik yang terganggu pada otak, dan epilepsi adalah salah satu penyebabnya adalah terganggunya aliran listrik di dalam otak. Jadi phenytoin dilakukan untuk menyeimbangkan aliran listrik itu dengan harapan ia akan menurunkan kejang. Namun kejang tidak dapat diatasi dalam jangka waktu 30 hingga 60 minit, harus memberikan propofol. Propofol diberikan 1 hingga 2 mg per kilogram bolus melalui intravena, iaitu tidak boleh bercampur dengan ubat lain ataupun air steril atau apa-apa saja, harus ubat propofol saja ataupun midazolam saja. Kedua-duanya, kalau propofol 1 mg atau 2 mg, kalau midazolam 0,1 mg hingga 0,2 mg. Propofol adalah untuk menurunkan kesadaran pasien dan midazolam adalah untuk memberikan efek untuk pasien untuk masuk dalam deep sleep. So, akhirnya kedua-duanya akan boleh memberi efek samping pada memori dan menurunkan kesadaran pasien secara konklusif. Yang pada stadium 4, pasti pasien akan masuk ke posisi yang tidak kesadaran. Itu dah. Yang ni sekarang peran ke doktor umum. Peran doktor umum ada beberapa tahapnya, tindakan yang harus dilakukan dengan doktor umum harus berpotensi untuk melakukan. Pertama iaitu tindakan awal, iaitu ABC, airway breathing circulation harus diawasi, dibersihkan dan memberikan oksigen, dan harus menilai vital sign-nya, iaitu tekanan darah, nadi, saluran nafas melalui ABC dan penilaian suhu. Seterusnya harus memposisikan pasien dalam posisi semi-prone dan untuk menghindari aspirasi, iaitu ini posisi semi-prone. Kalau posisi prone, tangan ini dan kaki ini akan lurus seperti tangan dan kaki yang sebelah. Itu
prone. Yang ini kerana dalam posisi relax juga disebut sebagai posisi ini dipanggil dalam keadaan posisi semi prone. Dan juga yang lagi satu yang paling penting yang tidak boleh dilupakan iaitu memberi spatel lidah untuk mencegah tergigitnya lidah, dan akses intravena harus dilakukan. Koreksi kelainan metabolik yang ada, hiponatremia, hipoglikemia, hipokalsemia, hiponatremia adalah terlebihnya air di dalam badan dan kekurangan sodium. Hipoglikemia, kurangnya gula darah dalam badan. Hipokalsemia, kurangnya kalsium dalam badan. Kebubaran pasien atau harus lihat obat yang dikonsum atau ada alkohol, kerana ini semua boleh mungkin memberikan efek samping yang parah apabila memberikan dosis atau obat yang obat anti kejang yang boleh memberikan efek samping yang terlalu parah. Seterusnya, intubasi endotracheal harus dipertimbangkan, dan pemberian obat anti kejang iaitu anti-epilepsi paling penting ini harus diberikan dengan dosis yang tepat pada pasien kejang. Simpulannya, pada status epileptikus merupakan iaitu status epileptikus adalah gawat darurat neurologis yang harus ditindaki dengan cepat sekali. Gejala ini ditandai oleh bangkitan seizure iaitu kejang yang berulang kali terjadinya kerana muatan listrik abnormal dan berlebihan neuron-neuron secara proksimal. Tindakan yang dilakukan terdapat 2 tahap seperti yang kita sudah bahas tadi, stabilisasi pasien dan menghentikan kejang. Dan yang paling penting, ubat anti kejang dengan dosis yang tepat dan elektroencephalografi (EEG) untuk membantu menegakkan diagnosis perbezaan kejang umum dan kejang fokal. Kan memang di definisi ini ada kedua tipe kejangnya, iaitu kejang umum atau fokal. Akhirnya prognosisnya biasanya baik, tapi tergantung epilepsi yang diderita oleh pasien dan berapa kali serangannya sudah terjadi, dan juga paling penting bahawa pasien mengikut kontrol terapi yang dinasihati oleh doktor atau enggak. Itu aja dari kami. Sekian, terima kasih.